Dyn ni'n cael cwmni Dan yn y gegin yn nesa, sy'n rwy'n ti Dan? Iawn, diolch. Ti'n rhedeg bwytydd hun ochr ag Erfyrddin, na sut mae yr adeg ohoni yn effeithio'r cwmni gen ti? Wel, mae wedi bod stres wedi bod. Wrth gwrs, mae rhaid i ni fod wedi addasu y busnes o gwbl. Newid o fod yn bwyty i take-away ni wedi penderfynu i wneud. A rhoi cyngor i'r cymuned mewn ffordd. Mae lot o pobl hyn oed yn y dre yn ffili do mas. So ni'n mynd ar bwyd atyn nhw yn y tŷ wedyn. So gobeithio bod ni'n helpu ychydig. Mae'r take-away ar gyfer ar gael i pawb, ond y rai sy'n ffili do mas a maen nhw'n isolated yn y tŷ, ni wedi penderfynu bod ni'n gallu mynd ar bwyd i nhw dros Epyn Drws wedyn. Oes los alw wedi bod? Mae wedi bod yn fysi. Busnes bach i ni, yn trial cadw lan ar galw ac i helpu mewn ffordd. Ond mae success wrthnos gynta. Edrych nawr fel mae'n neud wrthnos ni dod eto. A na beth yw e. A wedyn meddwl am bod i iechyd y diogelwch pawb, ni a pawb arall gytre hefyd. Ie, wrth gwrs. Fel dyn ni'n mynd o pob lwc i'r cwmni a bob busnes bach wrth gwrs yn ystod y cyfnod yma. Ond ti'n paratoi risotto i ni heddiw yma, lle ti'n ddechrau arni? Reit, Risoto Madarch. So hwn yw'r beth yw'n gobeithio fod yn neud fan hyn, stwff sydd gael pawb yn y cwbod yn y tŷ. So mae pawb yn ei dechrau gyginio gytre, ni'n ffilmio mas, so beth ni'n mynd i'n paratoi fel i wneud risotto. So mae hein mwyn laid i ti'n allan a ffindio heddiw yn y siop ac yn ar chfarchnad yn lle bynnag sydd wedi mynd? Stwff sydd ar gael, mae pawb wedi bod yn stockpilio. Do. So mae digon o reis, dim reis yn y siop, so mae rhaid bod gyda chi reis gytre. Ie, ond angen math penodol o reis ar gyfer risotto? Fi'n gwybod, oedd cwpl o pecynnau ar gael, ond mae reis risotto yn bach yn wahanol i beth yw'r reis arferol. Mae reis yn mynd i amsugno y blas. Gallwch chi gael gwr i wneud e gyda reis arferol, ond byddwn ni ddim yn awgrymu fe. Reis risotto. Aborio ni'n defnyddio. Mae fe'n amsugno lot o hylif a blas mewn i'r reis unan. So i dweud, ffrio'r madarch ydy'r cam cynta? Madarch cynta, so mewn â nhw gyda bach o olewydd. Gwres uchel i ddechrau, jyst i ffrio yn o bant. Ac yna twtch o menyn mewn â hwnna hefyd. Ni mae'n dod i blas ar y madarch, jyst bod nhw ddim yn slimy, chi'n mynd bach o frown yn nhw i ddechrau. Ac yna winwnsyn, so jyst yn ei batchyn bach. Ti wedi ffeindio'r winwnsyn mwyaf, dim ond o, yn y siop? So, cwpl o stieces o winwnsyn, so winwnsyn fach neu darn o winwnsyn fawr, ynddo? Ie. Mewn â hwnna at y risotto. Ac yna clove o garlleg, jyst wedi torri, dod o'ch e lawr, cefen cyllell, a gwasgwch e, jyst mynd i crysio fe, wedyn jyst llysio'ch container. Os oes peiriant eich yn y tŷ, prosesydd bwyd, dwydwch chi gyd mewn hwnna, a wedyn gallu torri fe lawr. So, fain ar yn coginio bant. Ni'n clywed yr arogl yn dod allan yn syth hefyd. Na ni, so chwyswch e bant. Os oes amser eich yn y tŷ, gymerwch bach mwy amser i wneud e. Gwyn, cynta, mewn at hwn. A llosgi'r alcohol bant, gad y stem fynd. Ac yna y reis. Yn arferol yn y tŷ, chi'n mynd i adio'r reis sych ato fe. Ond i fi nawr, jyst i torri'r broses lawr, fi wedi dechrau'r broses goginio'r reis off yn gynta. Mae hwn wedi cael 5 munud nawr, so mewn i'r risotto. Felly ti fast forward bach ar y broses yn hyn o'n? Fast forward. So byddwn ni nawr yn dod i hwn mewn, a gan i esgus bod hwn wedi coginio am 5 munud. A nawr ar ôl 5 munud, hwn yw'r cam byddwch chi ato. Mae wedi dechrau twchu, mae'r reis gwreiddiol wedi dechrau amsugno'r hylif. Na ni. Os ydych chi'n mynd, troi'r gres reit lan, os chi'n mynd i edrych ar ôl os chi'n mynd i stepio nôl a ngofio, o'ch e lawr. Pobl yn digwydd yn eitha gloi. Achos dyma dyn ni drin trafod, siwr pan dyn ni'n gwneud risotto yn y gorffennol, beth sy'n poeni bobl di bod rhywun gwybod yn styc i'r stof na am hydoedd yn bwydo'r hylif i fewn drosodd a drosodd. Ond tydi o ddim mor llafurus hynny, ydych? Na, wel mae amser ydych chi nawr, so mae amser i wneud research yma. Ond na, dwi ddim yn broses hir iawn, ond mae rhaid cadw llygad ar risotto, So, beth da ni nesaf yw stoc llysiau, neu gallwch chi defnyddio stoc yw'i ar, dibynnu ar beth ych chi'n paratoi, a ydych chi adio ein stoc ato fe. A hwn mynd i adio blas, a wrth ydych chi'n adio'r stoc, mae hwnna eto yn adio fel seasoning ato fe. Y blas yn rhaid wedi lot o Halen y phupur ynddo fe. So, chi'n lleihau eto, faint o canwysion sy'n rhaid cael i paratoi'r risotto yma. Os ydych chi adra hefyd wedi gwneud resau ty fyny chi o ffeindio be bynnag yn y siop neu bynnag sy'n chi yn y tŷ a wedi bod yn llwyddiannus, wel cysyllwch efo ni i weld os da ni'n gallu ailgreio neu rhoi cynnig rhywun arall i greio Prynhawn at synoplis.com wrth gwrs wedi'r e-bost. Felly cysyllwch efo ni i ddysgu'r beth i ni fan hyn hefyd. Reit, hwn yn dod at ei gilydd nawr yn slow fach. So, os mwy amser ydych chi'n mynd coginio am tua 5 i 10 munud eto, ond tan bod y hylif na gyd yn amsugno mewn, a wedyn eithaf tywhau lan lot yn fwy na hwn.
A chi moyn i'r reis wedyn, ddim yn fod yn feddal ac yn sloppy. Chi moyn crunch fach fydd yna fe. Chi moyn cnoi y reis. Ie. Okay, cos os yw'n bit o ffefle, pwdyn reis ych chi'n creu. A chi ddim yn moyn neud... Dwi'n mynd i'r pwyd y reis na gyfadda. Right, okay. So, dod at ei gilydd, jyst i orffen o off. Caws feddal, caws caled, so wedi gratio. So, caws Parmesan sydd fi fan hyn. A mae hwnna'r... Jyst yn dod at ei gilydd. Felly eisiau toddi hwnna reit ar y diwedd. Na ni. Ac yna bowlen. Mewn i'r bowlen. A risotto fach syml. So be, dwi'n mynd i gyfadda wan, dweud dwi'n falch i Sian i mamau i losi hwn. Mwy i fi. Llai pasio hwnna dra. A dyna ni. I ti a gyfle fita. Hyfryd, diolch da, mae hwnna'n edrych yn anhygoel. Lly'n mynd i godwi hynny, sgwyn mynd i munud. Ar ei ddeud yn barod. Mae hwnna'n hyfryd. Diolch yn fawr iawn.